Qırımtatarlarnıñ genotsidi aqqında bütün dünyağa bildirilecek. 2019 senesi matem kününe bağışlanğan bir sıra merasimler ve aktsiyalar ötkerilecek. Bu aqta Qırımtatar Milliy Meclis reisi Refat Çubarov Ankarada Qırım derneginiñ yolbaşçılarınen körüşüv vaqtında bildirdi. Sürgün aqqında diger devletlerde daa çoq bilsinler dep, çeşit memleketlerdeki qırımtatarlar diasporalarınıñ yardımı ile maqsatqa irişmege tırışılacaq. 2019 senesi mayıs 18-inde qırımtatar halqınıñ Vatanından sürgün etilgeniniñ 75 yıllığı olacaq. Hem körümli halqara meydanlarda, olsun Birleşmiş Milletler, Avropa agit ve işbirligi toplantısı, Avropa Konseyinde biz beraberlikte buradaki diasporamızın küçünen ve Qırımtatar Milliy Meclis tarafından birlikte çalışıp ve dış yurt dışındaki türkler ve aqraba topluqları desteginen işte bu side-eventlerni biz azırlacaq.